2028 dari program studi farmasi Universitas Islam Bandung. Pada video kali ini, aku akan membahas cara swamedikasi batuk dan pilek ringan yang benar dan juga tepat. Sebelum kita membahas swamedikasi batuk dan pilek ringan, kita harus tahu dulu apa itu swamedikasi. Jadi, swamedikasi itu adalah pengobatan yang dilakukan oleh diri sendiri. Biasanya dilakukan untuk mengatasi penyakit ringan seperti demam, batuk, flu, sakit kepala, konstipasi, diare, emah, nyeri tenggorokan ataupun penyakit kulit. Obat-obatan yang biasa digunakan untuk swamedikasi itu adalah obat-obat yang termasuk ke golongan obat bebas yang logonya berwarna hijau seperti ini, ataupun obat bebas terbatas yang logonya berwarna biru seperti ini. Obat-obatan ini bisa kalian dapatkan di apotek, warung, ataupun di supermarket. Sekarang yuk kita bahas tentang batuk dan pilek ringan. Jadi batuk dan pilek ringan ini termasuk kondisi yang sering terjadi dan biasanya tidak berbahaya. Umumnya batuk pilek ini terjadi karena adanya infeksi akibat virus dan bersifat self-limiting disease atau bisa sembuh sendiri. Durasinya itu sekitar 3-7 hari. Meskipun tergolong ke penyakit ringan, tapi batuk pilek ini tetap harus diwaspadai kalau misalnya terjadinya berulang ataupun berlangsung dalam waktu yang lama. Nah, kapan sih batuk pilek itu boleh diswamedikasi? Jadi, swamedikasi batuk pilek ringan itu boleh dilakukan apabila gejalanya masih ringan dan juga tidak berbahaya. Misalnya, batuk pileknya itu kurang dari 7 hari, terus tidak ada demam yang tinggi, tidak ada sesak napas, dan juga tidak ada penyakit kronis berat. Pertama, mari kita bahas mengenai batuk kering. Jadi, obat-obatan batuk kering itu biasanya mengandung antitusif seperti dextromethorphan atau diphenhydramine hidrokhlorida. Fungsinya itu untuk menekan refleks batuk yang tidak berdahak dan juga rasa gatal di tenggorokan. Obat-obat seperti ini itu cocok digunakan untuk batuk kering dan juga tidak berdahak. Biasanya diminumnya itu sesuai aturan pada kemasan yang biasanya diminum 3-4 kali sehari. Selanjutnya, itu batuk berdahak. Obat-obatan batuk berdahak itu biasanya mengandung ekspektoran atau mukolitik seperti guaifenesin atau bromhexin. Fungsinya itu untuk mengencerkan dahak agar lebih mudah dikeluarkan saat batuk. Obat-obat seperti ini itu cocok digunakan apabila batuknya berdahak dan juga dada terasa penuh atau berat. Jangan lupa minum obatnya itu harus disertai dengan banyak minum air putih. Selanjutnya itu obat untuk pilek dan bersin. Obat untuk pilek dan bersin itu biasanya mengandung antihistamin seperti chlorpheniramine maleat atau CTM. Fungsinya itu untuk mengurangi pilek, hidung meler, dan juga rasa gatal di hidung. Obat-obat ini itu cocok digunakan apabila ada pilek encer dan sering bersin. Apabila setelah minum obat terasa mengantuk atau mulut kering, jangan khawatir karena ini merupakan efek samping dari obat dan tidak berbahaya. Selanjutnya, obat untuk hidung tersumbat. Obat-obat ini biasanya mengandung dekongestan seperti pseudoephedrine hidrokhlorida maupun phenylephrine. Tujuannya itu untuk mengecilkan pembuluh darah di hidung agar hidung terasa lega. Obat-obat ini cocok digunakan apabila hidung tersumbat dan sulit bernapas melalui hidung. Obat bukan untuk digunakan secara terus-menerus tanpa aturan. Yuk sekarang kita bahas tips cara penggunaan obat yang aman. Pertama, obat itu harus diminum sesuai dengan dosis. Kemudian jangan mencampurkan obat dengan kandungan bahan yang sama karena itu akan menyebabkan overdosis. Lalu hindari penggunaan obat 3-5 hari tanpa perbaikan. Dan ingat, jangan lupa selalu membaca etiket obat dan sesuaikan dengan kondisi kalian masing-masing. Kemudian apabila muncul efek samping dari obat, jangan khawatir karena itu tidak akan berbahaya. Tapi apabila dirasa efek samping parah, jangan ragu untuk konsultasikan ke dokter. Kapan sih batuk pilek itu harus ke dokter? Batuk pilek itu harus ke dokter apabila muncul tanda bahaya seperti batuknya lebih dari 1 minggu, kemudian adanya demam tinggi, sesak napas maupun batuk yang berdarah. Kemudian untuk anak kurang dari 2 tahun sebaiknya langsung konsultasikan ke dokter.
Selain menggunakan obat, jangan lupa untuk istirahat yang cukup, perbanyak minum air putih, konsumsi makanan bergizi, kemudian bisa dibantu oleh hirup uap hangat atau menggunakan inhaler, kemudian gunakan masker dan juga terapkan etika batuk untuk mencegah penularan ke orang lain. Kemudian hindari pemicu batuk seperti asap, polusi maupun debu, dan juga jaga kebersihan lingkungan karena semua hal tersebut akan membantu mempercepat penyembuhan batuk dan pilek. Intinya, swamedikasi itu boleh kok dilakukan asalkan tepat obat, tepat dosis, dan tepat kondisi. Kalau ragu, konsultasikan ke apoteker ya.